בעזר השם שולחן ערוך אורח חיים סימן ר"ב, די צווייטע שורה אויף סעיף י"א, מ'האלט אינמיטן סעיף י"א, און דא א נייע נושא וואס איז דא א קליינע ב', והוא משך המים והבדילם מהצימוקים. יעצט כדי צו פארשטיין וואס דאס איז, דארף מען אביסל אריינקריכן וואס פלעגט זיין די מציאות אמאליגע צייטן, נאכדעם וועט מען זיך אביסל מער מתחבר זיין צו דער מציאות וואס דער מחבר רעדט. וויין איז געווען זייער טייער אמאליגע צייטן, און עס איז געווען א גאנצע שוועריגקייט צו האבן וויין, עס איז נישט דא די געלט אויף דעם. און וואס האט מען געטון? מען פלעגט נעמען צימוקים, דאס איז ראזשינקעס, כלומר טרויבן וואס מען האט עס גוט אויסגעטריקנט, וואס איז אזוי ווי מער מרוכז דער טעם אין דעם, מענטשן עסן עס וויבאלד עס איז מיט די זון געווארן איינגעצאמט און די גאנצע טעם איז אין א קליינע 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 ראזשינקע איז דא א גאנצע טעם פון א גאנצע טרויב, און זיי פלעגן מאכן יין פון די צימוקים. די וועג וויאזוי מ'האט עס געטון איז געווען אז מ'האט עס געלאזט גוט ווייקן אין וואסער, די ראזשינקעס איז געווען ביליג, האסט עס געקויפט צימוקים און עס געלאזט ווייקן, האסט עס געלאזט ווייקן אסאך צייט, איז די וואסער וואס איז געלעגן אין דעם האט קולט געווען דער טעם און ארויסגעשלעפט די זאפט וואס איז דא אינעווייניג. וואס איז דאס יין? יין איז די משקה וואס ליגט אינעווייניג אין די ענבים. האב איך א וועג ווי אזוי ארויסצושלעפן יענע וואסער. די קושי דא איז, אז איין מינוט, אבער די וואסער, האסט דאך צוגעלייגט וואסער. די וואסער איז דאך וואסער, מען מאכט א גפן אויף יענע וואסער? מען פלעגט מאכן קידוש מיט הבדלה אויף יענע וואסער. מען גענומען צימוקים און מען גענומען וואסער, פשוטע וואסער, מען געלאזט די צימוקים ווייקען אין די וואסער, און שפעטער האט ער געמאכט א גפן אויף די וואסער. אבער וואס איז די פשט? די תשובה איז אז מען האט עס נאר מתיר געווען אויף קידוש מיט הבדלה, ערשטנס בדיעבד ווייל מ'האט נישט געהאט קיין געלט, אבער די רעיון איז טאקע געווען אז ס'איז מיט אפאר תנאים. די צימוקים דארף האבן א לחלוחית אז ס'גייט ווערן ארויסגעשלעפט פון די צימוקים די אמת'ע מי ענבים, דאס הייסט די יין, און ס'וועט ווערן אויסגעמישט אין די וואסער. נישט פשט האסט געלייגט א טרוקענע זאך אין וואסער, האסט גענומען צימוקים וואס האבן נאך א לחלוחית, ס'האט נאך אין זיך א זאך וואס ווי שטארק אז אויב דו וועסט עס דריקן מיט דיין פוס וועסט עס נאך אויסקוועטשן מיט א קורה וועט נאך ארויסגיין אביסל וויין, דאס איז איין זאך. שפעטער האט מען עס טאקע געוואלט נאר אויף א צורה וואס דו ביסט כותש די צימוקים פאר דו גייסט עס לאזן ווייקן אין די וואסער, לייגסט נישט אריין גאנצע, דו צוקוועטשט דאס פארדעם אויף אזא אופן אז ווען ער וועט זיצן אין די וואסער זאל ער זאל גיך באמת ארויסגיין פון די צימוקים די יין וואס איז דא אין זיי, און בעיקר וואס איז נוגע פאר אונז איז אז די אלע פוסקים ברענגען שפעטער, דאס איז אלץ אין ר"ד נישט דא, ולא ירבה עליהם מים מער ווי שלושה חלקים מים נגד חלק אחד צימוקים. דאס הייסט דארפסט אכטונג געבן ס'זאל נישט זיין טאקע צופיל וואסער ווייל איך וויל אז די גאנצע מעשה זאל ווערן וויין, און אז ס'זאל לאזן ווייקן דריי טעג, אדער זאל עס קאכן גוט מיט די צימוקים, און נאך איין זאך, אז איך וויל זאלסט ארויסנעמען די צימוקים פון דארטן, ווייל ברגע וואס די צימוקים ליגט אין דעם ווערט עס כאילו א קאמפאט, וואס ער מאכט קידוש אויף צימוקים מיט רוטב, ס'האט א גדר ווי די רוטב פון די צימוקים. אויב דו אויב דו נעמסט ארויס די צימוקים, איז יעצט וואס איז דא דא? דא איז דא די טעם וואס איז די אזוי ווי מיץ ענבים. און דעמאלטס איז דא א הלכה אז מ'קען מאכן אויף דעם א בורא פרי הגפן מיט א ברכה אחת מעין שלש. דאס איז די יסוד הדברים. אבער די משנה ברורה זאגט אז מ'טאר דעמאלטס נישט מוסיף זיין נאך וואסער, ס'איז שוין אפילו נישט קיין אביסל וואסער, ווייל ס'איז שוין, ס'איז שוין א קולא כמות שהוא אז דער זאך אליינס הייסט וויין. יעצט דאס איז לגבי די מושג פון קענען שורה זיין צימוקים אין וואסער, און עס לאזן גענוג ווייקן אויף א צורה אז ס'איז נישט דא צופיל וואסער און מ'האט גוט אויסגעקוועטשט און ס'איז נאך געווען לחלוחית, באופן וואס די וואסער האט קולט געווען די טעם ס'איז געווארן א גפן. דאס איז דער מושג וואס ווערט דערמאנט אין סימן ר"ד. יעצט אויב מען קוקט יעצט נאכן וויסן דער ידיעה, היינט איז נישט נוגע די גאנצע מעשה ווייל מיר טוען עס נישט. יעצט אז מען קוקט אריין דא אין סעיף י"א ביי אונז, איז געשטאנען, סעיף י"א האט זיך אנגעהויבן אז מי שחיית צימוקים ותאנים, נישט געמאכט קיין חילוק צווישן תאנים מיט מיט ענבים, או מי בישולם, ס'איז א שהכל. ס'איז א ספק צו ס'איז א גפן צו ס'איז א עץ, צו שהכל מאכט מען א שהכל אזוי איז מען יוצא לתרנמון. דאס איז די נוסח המחבר ויוצא גם להרא"ש. וואס די הלכה בעצם געבויט אויף סעיף י' אז יעדע פרי וואס איז שרין ובישלן במים אף על פי שנכנס טעם הפרי במים אינו מברך על אותם המים אלא שהכל. די רא"ש האט געהאלטן אז אפשר דארף מען מאכן א בורא פרי העץ, אבער די רשב"א האט געהאלטן אז וויבאלד עס איז נישט די דרך מאכט מען א שהכל. זאגט דער מחבר די צווייטע האלבע פון סעיף י"א דא אין רי"ב, ואם משך המים והבדילם מהצימוקים, דאס הייסט, איך האב נאכדעם וואס ס'האט שוין געלעגן דארט און ס'האט שוין קולט געווען די טעם מיט אלעס, ס'האט שוין ארויסגעשלעפט, האב איך ארויסגענומען די צימוקים. טעכניש, כ'האב פשוט אנגעכאפט די צימוקים כ'האב עס ארויסגענומען, דעמאלטס האט עס שוין די קריטעריונים אז בעצם די גאנצע משקה זאל הייסן הוה ליה יין ומברך עליו בורא פרי הגפן וברכה אחת מהן שלש. איז די משנה ברורה מסביר, מ'גייט שוין באלד זען אינעווייניג, אבער די משנה ברורה מסביר אז ער גייט ארויף אויף דעם וואס אין אנהייב פון די סעיף זאגסטו מי שריית צימוקים ותאנים מברך עליהם שהכל. ס'איז נישטא קיין חילוק ס'איז תאנים, ס'איז ענבים, ס'איז עפעלעך, וואס איז משנה מ'מאכט שהכל, יעדער זאל זיך מאכן שהכל. זאגט ער דאס וואס איך האב גערעדט מיט דיר פריער אנהייב די סעיף אז וואסער וואס פירות האבן זיך געווייקט אין דעם האבן נישט באקומען קיין בורא פרי העץ, נאר לויט איין שיטה, אבער מיר נעמען אן אז למעשה זאל עס זיין א שהכל, וויל די מחבר יעצט זאגן אז דאס איז נאר ווען די צימוקים איז נאך דא אינעווייניג אין דעם רוטב, האט עס נישט באקומען קיין ספעציעלע חשיבות, איז אויב אזוי גייט מען ווייטער מיט סעיף י' מיט י"א אז ס'האט נישט אזא גרויסע חשיבות, און איך מאך א ברכה שהכל. ווען דו נעמסט ארויס די צימוקים פון דעם, דעמאלטס אויב ער איז פון ענבים, ביי תאנים איז נישט דא די הלכה, אבער אויב ער איז די וואסער פון ענבים איז א ספעציעלע זאך, ער קען מיר ווערן דא א גפן, הגם אז רוב פון אים איז וואסער, אבער ס'האט אזוי שטארק קולט געווען די טעם, און ס'איז טאקע געווען גוט צוקוועטשט, פארדעם זאגט דער מחבר ווייטער, והוא שיהיו צימוקים שיהיו בהם לחלוחית שאם ידרוך אותם יצא מהם דבשן, מען רעדט אז ס'לכתחילה געווען צימוקים וואס האבן געהאט אסאך אין זיך א א א זיסקייט מיט משקה מיט אלעס, אבל אם פירט אויס דער מחבר כשיעצרו אותם לא יצא מהם שום לחלוחית דבש, איז דעמאלטס קען נישט די וואסער ווערן א גפן אוודאי נישט. יעצט וויבאלד אז אונז האבן קיינמאל נישט געלערנט דער מושג אז די וואסער קען זיין א גפן, איז אונז מאדנע וועלכע יין? וואס איז הוה ליה יין? די וואסער איז יין? אין ריש ד' שטייט עס בפירוש. נאר דא איז אים געווען נוגע עס צו זאגן, ווייל ווען ער האט אנגעהויבן דעם סעיף האט ער נאך גערעדט וועגן פירות, אזוי ווי אין סעיף י', וואס איז די הלכה פון וואסער וואס פירות האט זיך געווייקט אין דעם? איז געווען א מחלוקת רבה מיט רשב"א מיט רא"ש, און למעשה האט מען אנגענומען מ'מאכט א שהכל. זאגט ער דא, אבער אויב ס'איז געווען אויסגעהאלטן, אויב ס'איז געווען טרויבן, און ס'איז געווען אויסגעהאלטן מיט די אלע פרטים פון ריש ד', און דו האסט ארויסגענומען די צימוקים וועט עס זיין א גפן. וואס א נפקא מינה די צימוקים ליגט אין אים אדער נישט? נע, ווייל ווען די צימוקים איז מיט אים, איז די מיין פראבלעם איז אז ער נעמט צו די חשיבות אז ס'קוקט נישט אויס אז די עיקר איז די יין. דו ביסט גערעכט אז כאילו ער האלט די טעם אין דעם, ס'דא מענטשן וואס זיי נעמען ארויס די עופות פון די יויך ערב שבת, כאילו גלייך נאכן קאכן, און ס'דא וואס זיי לאזן עס אזוי ווייקן, אזוי ווען דו נעמסט די יויך האט עס נאך קולט געווען מער פון די טעם, פרעגט ער, לכאורה אז די צימוקים זאלן בלייבן אין דעם וואסער, זאל עס נאר זיין א סיבה אז די וואסער זאל נענטער זיין א גפן, אויף דעם איז די תשובה, אבער ווען ווי לאנג די צימוקים איז אין די וואסער, איז די משמעות איז כאילו די וואסער איז א טפל צו די מצב דא. האסט ארויסגענומען די צימוקים האסטו כאילו געוויזן אז די עיקר צימוקים איז נאר געווען כדי צו מאכן די וויין. יא, ס'איז מער א קאמפאט אויב דו האסט נישט ארויסגענומען די צימוקים. לאמיר זען טייטש, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן נ"ז ואם משך פירוש. דא הייבט זיך אן די הסבר צו די שטיקעלע מחבר. הא דהשוינהו צימוקים לתאנים, אנהייב דער סעיף האט מען געזאגט אויף ביידע פון זיי, מ'מאכט א שהכל, אפילו ס'איז קולט די טעם פון די פירות, מיר נעמען עס א שהכל. אינו אלא בשהיו מעורבים הצימוקים עם הרוטב, יעצט ווען דו ווילסט עס עסן. דעדיין שם רוטב ומרק עליהם. יעצט ער עסט נישט די פירות אליין ווייל דעמאלטס ווייטער איז א טפל. אפילו ער עסט נישט די פירות, אבער וויבאלד אז די פירות זענען דארטן דא, איז די גאנצע משקה בגדר פון א רוטב ומרק. אבל בשמשך המים מן הצימוקים, איז יעצט איז דאס נאר די משקה פון די ענבים וואס איז ארויסגעשלעפט געווארן פון די אויסגעטריקענטע ענבים, קוק איך אן די וואסער, הוה ליה המים יין גמור. יא. ומברך עליהם בורא פרי הגפן. יא, זאג, סיי לויט די רא"ש סיי לויט די רשב"א, דאס דאס איז די גרויסע חילוק, דאס איז די געוואלדיגע חידוש דא. זאגט די משנה ברורה ווייטער ודעת המגן אברהם, אז דלאו דווקא במשיכה, אבער די מגן אברהם דינגט זיך. מגן אברהם האלט אז לאו דווקא במשיכה, נישט נאר אויב האסט אים ארויסגענומען נעשה יין, וואס דאס בעצם איז געווען די לשון פון די מחבר, אם משך המים והבדילם מהצימוקים ווערן די וואסער א גדר פון יין, די מגן אברהם האט זיך געדונגען. דאס הייסט אז מען זאל נישט לערנען כפשוטו די מחבר אזוי ווי מיר האבן געלערנט ביז די מינוט. די מגן אברהם האלט אז אלא אפילו כשמעורבים. די מחבר האט נישט געמיינט דאס צו זאגן, לאמיר זאגן די צימוקים ליגט נאך דארטן, די מגן אברהם לערנט אין די פירוש פון די מחבר אז כל שלא שרן אדעתא לאכול הצימוקים, די גאנצע תכלית איז נאר געווען רק למשוך ולשתות המים, איז דעמאלטס אפילו ס'ליגט דא, אבער ער ליגט דארט גראדע אזוי ווי ער האט געזאגט, ער ליגט דארט צו האלטן די טעם, אזוי ווי שמרים. יא יא, דאס זאגט ער, אז אפילו ס'איז דא שטיקעלעך, ס'איז נאך דא צימוקים, בסדר, ער איז דא נאר צו באגלייטן די וויין, צו אים האלטן אין זיין טעם, ער מאכט נישט די וויין ווייניגער חשוב זאגט דער מגן אברהם, ס'ווענדט זיך אין די דעת, אויב דער מענטש האט טאקע געוואלט מאכן א קאמפאט איז דער מגן אברהם מסכים אז ס'איז געבליבן מיט די צימוקים, אבער וויפיל דער מענטש האט באמת נאר געוואלט די וויין, סך הכל האט ער עס נישט ארויסגענומען. זאגט איך זעה נישט די חילוק אין דעם, איז אפילו שתה מהכלי כשמעורבים ביחד, דין יין יש לו. והמגן גיבורים מפרשו כפשוטו, אבער די מגן גיבורים האט געטייטשט די מחבר ווי ס'קוקט אויס כפשוטו, אז וואס איז דווקא בשמשך? איי, ס'איז דאך דא א קשיא, ווייל דער רמ"א ברענגט בשם דעם מהר"ל ב"ח אז יין צימוקים איז יין אף על פי שלא משך, דער מגן אברהם האט געהאט א ראיה. ס'איז דא א מהר"ל ב"ח וואס דער רמ"א ברענגט דאס שפעטער אז מען דארף נישט ארויס נעמען, און דאס איז געווען דער מגן אברהם'ס שטארקע טענה, איז איז זאגט דער מגן גיבורים, כ'זע נישט די ראיה, לאמיר לערנען די שולחן ערוך כפשוטו אז מען דארף אים יא ארויס נעמען, איי ס'איז דא א מהר"ל ב"ח וואס זאגט אז אפילו ווען ער איז אינעווייניג, זאגט ער אלא דמיירי, דאס הייסט יענער מהר"ל ב"ח רעדט, ער זאגט אזוי בשלא נשרו עדיין שלושה ימים. די צימוקים זענען נישט געווען דארטן דריי טעג, ולכך אין לו דין יין לענין ברכת פרי הגפן, דאס הייסט ביי אונז רעדט מען אזוי, אלא אם כן משכום והפרידום הצימוקים, אבער נאך דריי טעג איז עס שוין אזא גוטע יין, עס איז נישט נפקא מינה צו מען האט אים יא ארויסגענומען נישט ארויסגענומען, און אזוי ווי די מהר"ל ב"ח זאגט דארטן, קומט אויס די טייטש פון די מחבר איז געווען אז וואסער וואס האט קולט געווען גענוג שטארק די טעם פון דעם יין, מיט נאך תנאים, ס'איז געווען צימוקים וואס האבן נאך געהאט א שטארקע לחלוחית, שפעטער אין רי"ד זעט מען מ'דארף אים געבן א קוועטש פאר דעם נאך אויך, ווערט ער א גפן. דאס וואס די מחבר האט געזאגט מ'דארף אים אבער למעשה מפריד זיין, דאס איז די טייטש, ווייל אויב נישט האט ער נישט קיין חשיבות. די מגן אברהם זאגט ס'איז לאו דווקא, און די מגן גיבורים איז דא אזוי ווי א שטיקל פשרה. אין די ערשטע דריי טעג דארפסטו אים ארויסנעמען אז נישט האט ער נאכנישט גענוג די חשיבות, נאך דריי טעג האט ער אזא שטארקע טעם אז דאס וואס די צימוקים ליגט דא באדערט מיר נישט. סעיף קטן נ"ח, אז דעמאלטס קען מען מאכן א יין א ברכה הגפן אויף די וואסער, וברכה אחת מעין שלש, היינו על הגפן ועל פרי הגפן. ועיין באחרונים דאפילו לא רמיא תלתא, די אחרונים זאגן אזוי, לא רמיא תלתא ואתו ארבעה, איז אויך די הלכה אזוי, ס'מיינט צו זאגן לגבי די פרט וואס מ'האט יעצט אויסגערעדט פריער, אז מ'דארף אכטונג געבן וויפיל וואסער מ'האט געלייגט. האט מען פריער אויסגערעדט, האסט געלייגט דריי חלקי מים, און די פערדע, דעמאלטס איז נאך די מאקסימום וואסער. זאגט אפילו אז דו האסט געלייגט פיר, ער זאגט אזוי, אפילו לא רמיא תלתא ואתו ארבעה, רמיא תלתא ואתו ארבעה איז די טייטש דו האסט געלייגט דריי וואסער צוזאמען מיט די ענבים, די מי ענבים צוזאמען מיט די זאך אליינס, איז דא איז אתו ארבעה. אפילו עס איז נישט געווען אזוי, נאר וואס איז געווען, אז ער האט געלייגט בעצם א פערדע חלק, עס וועט נאך אלץ זיין א גפן. אה, ער מיינט צו זאגן אזוי, ס'איז איין איין קליינע חילוק פון וואס מ'האט יעצט געזאגט. דאס איז קלאר אז די רמה, אז די כמות פון וואסער זענען שלושה חלקי מים. נאר נארמאל איז די הלכה אז דו האסט געלייגט דריי, און דו האסט געטראפן שפעטער נאך 25 פראצענט. וואס איז דאס געטראפן נאך 25? ווייל ס'איז נתוסף געווארן עוד חלק רביעי פון משקה מתוך די שמרים. דאס איז די נארמאלע ציור וואס אויף דעם מאכט מען א גפן, ווייל אלעמאל יין איז דרך למזגו בג' חלקים שכנגדו. אבער לאמיר זאגן דו האסט געטראפן ווייניגער ווי דעם, איז אפילו ס'האט טעם יין מאכט מען נישט קיין בורא פרי הגפן, ווייל אויב דו האסט נישט געטראפן נאך 25 פראצענט, איז דאך די וואסער מער ווי דריי מאל אזויפיל. דאס איז אלעס אבער ביי ענבים. היות אז מיר רעדן ביי צימוקים וואס האט אין זיך א שטארקערע ריכוז פון דעם פון די מים פון דעם פון די ענבים, איז אפילו ס'ווערט נישט נתוסף עוד חלק רביעי, מאכט מען א בורא פרי הגפן. אפילו לא רמיא תלתא ואתו ארבעה והטעם, דכיוון שהצימוקים יפים, כח הפרי העומד בתוכם, כח הפרי העומד בתוכם נותן טעם חזק. די ווייטער וואס דארף זיין אזעלכע שאם ידרוך אותם וועט מען קענען ארויסנעמען דבשן. רצונו לומר אז ס'איז דא א כח וואס איז דא אין די צימוקים וואס ווען דו קוועטשט אים אפילו אן וואסער אפילו רצונו לומר בלא שרייה וואלסט נאך געקענט יוצא מהם לחלוחית אז ומשכין הבל היין גמור. אבער אויב ס'נישט דא קיין שום לחלוחית רצונו לומר איז דאס איז דעמאלטס לא מיינט צו זאגן ומברך על הנהנין שהכל לכולי עלמא ואף על פי שנמתקו קצת המים נמתקו קצת המים איז נישט גענוג און אינם אלא זיעה בעלמא.